Taf-eu garkawv sarkir kaq naeq ma de. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqdzan lar ngae, yawdaef daefzaf-eu dzawrzaf-eu garkawv, aqjox-aer dzawrzaf-eu, aqjox-aer nuinoeq aqjox-aer taq-eu, nuima aqjox-aer taq-eu garkawv, yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq ma. Ngar Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ngae, Yeqsur Kali-anr maqdzan lar ngae, ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima aqjox-aer taq-eu nga laer nar, ngar mirtsaq-eu khoertav yawdaef daef-eu heu shir nar aqgar ir-eu laer maqsiq nya. Shir nar aqgar ir-eu laer maqsiq nya. Aqma aqda aqpoeq pawflawf tawq-awr, mrmyawq boesoe smr pyaq zmq-awr nae, narlar gawrlar nar, hmqmawr ir nae maqtaq-ar nar, lawr-eu shaer-eu, arlawq, lawr-eu shaer-awr nae, heulof-aer jawr yaf-euq ma. Tiqkhof armyav pov-awq ya lawr, yawli yawdui maqpawv ni ya lawr ya shaer-eu mae. Heu-euq lafkhoer ngaq-euq daefzir daeflaf-euq ma. Nar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha garkawv tiqjeq dzeq aqcawq naeq-aer cae dzaq-awr, aqcawq naeq-aer ghaq nuima paer ngae tiqjawr, arlawq, heulof-aer nuinoeq heulof-aer noeq yaf-awr heulof-aer aer yaf-euq ma. Ur, ngar shir nar, nawq-anr baenae naef pyeuf-awr nae lavguv ma ngar. Arlawq, ngar shir nar, ngaq-anr duqpanq taq khoertsanr jawr mae laer noeq-eu taef mae. Shir nar, naef pyeuf-ir mae laer, shir nar, aqgar ya ir-a laer jir maqsiq nya. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ngae garkawv heudeuq-anr maqsiq nya. Shir nar aqgar ir-eu, arlawq, shir nar jir-eu mae, naef pyeuf-ir-eu mae, nawq-anr lavguv-eu mae, haeq aqpoeq pawflawf tanqluf ngae. Aerkhawf ni, arhu-aq maqsiq nya-eu mirnae tiqshawr heulof-aer byawq-euq mya. Armyav pov ya lawr-euq khawf nuima maqcawv. Ya civ saef saef-aer, ya civ tsaf hmq civ ka civ ka-aer, heulof-aer janr yaf-euq ma. Aqpoeq pawflawf tawq-awr nae maqjav khawf ya lavjav. Arlawq, maqmuiq-eu khawf ya lavmuiq-eu mae. Arlawq, smrmuiq maqmuiq-eu khawf pyurshuir maqjav-eu khawf ya lavjav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, za lawr ya shaer-eu baqdanae, arlawq, heu lafkhoer yaqkhav geuf-awr nae daeflaf-euq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ngae. Khoermirnae, aqcawq lof-aer jirbaq tov ghae-eu lawnmr ngar nar yawkhar maqdawr. Arlawq, heu tiv nar yawkhar maqdawr-aq. Artsuiv nav dawr laer aqcawq le nar artsuiv nav tov lof-aer byawq laer haeq heulof-aer jawr yaf-euq taef ma. Aerkhawf ni heulof-aer jirbaq ya hawq zapir tov ghae lawnmr maqdawr yaf ya, yawkhar-a lawr. Aernar teumirnae heu nar ngaq-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ngae, nuima noeqjeq noeqkawv, nuima taqjeq taqkawv heulof-aer taqzaf-euq ma. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqdzan lar-euq siq khoer nar, heulof-aer aqda aqma mrmyawq boesoe smr pyaq yuf nar mrmyawq boesoe smr pyaq zmq-awr, aqpoeq lawr, heulof-aer lawr, heulof-aer daefzaf-euq ma. Ngaq ha lawr-eu aqsurghaq la laer khawf maqsiq nya. Ngaq ha lawrnaeq-eu aqjeq la, aqjeq-anr lawrnaeq-eu, aqjeq mir ya lawr-eu laer khawf ni maqsiq nya. Yawqha lawr-eu jeq-anr yawqha khawf maqsiq nya. Arlawq, arniq jeq-awr arniq nae, aqpoeq pawflawf jeq-awr nae, aqpoeq piq aqma aqda tser yir yar zir-anr nae tawqka lef-eu baqdanae heulof-aer lawrlawr saersaer daefka lef-eu mirnae heulof-aer ya lawr mae laer aqpoeq aqpiq-anr lawrnaeq-eu laer maqngeur nar, khoerngae-aq, lawr-eu khoerkhawf aqsurghaq-anr lawr-eu laer maqsiq nya de. Aerkhawf ni, aqyawfmaf aqdui ha aqpoeq pawflawf tawq-awr nae jawrluf ngae khoerngae, ngaq-euq lafkhoer noeqtaq-eu tiq hmq aqjeq nga laer nar arlawq, naef guq lar nar ya lawr-eu mirnae, naef guq lar nar ya tsaf-eu mirnae, naef-anr lawrnaeq-eu nga laer, naef tiq yar pavse jawr nae, naef-anr lawrnaeq nar naef nar tsaf hmq civ ka-eu taef khawf geuf-eu beu laer ja mae arhu. Nar teumirnae, aqdui ha lawr-eu ghaq aqsurghaq-anr lawr-eu laer nar aqyawfmaf jir ni lawr, aqyawfmaf aqpoeq pawflawf tawqluf-eu deuq khawf ni aer ma. Ngar aqpoeq pawflawf tawq-awr nae jawr yaf haw-euq mirnae, haeq ngaq-euq nuima lafkhoer khawf ni, naef-anr lawr-eu laer heulof-aer nmr siqnya mae. Aerkhawf ni shir nar aqgar ya ir-eu laer maqsiqnya nawq. Arlawq, kantawf-eu maqjav. Arlawq, shir nar aqgar ya ir-eu maqsiqnya. Shir nar naef pyeuf ir-eu laer maqngeur nar maqsiqnya. Aqjeq mirnae nar aqyawfmaf naef-anr lawr naef-anr uqduq tanq-anr naef-anr jan-eu mirnae haeq heulof-aer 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 daef yaf-eu ma ngaq daefzir lafkhoer khawf ni. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or haeq heu nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr maqsiqnya ngae daef yaf-eu dzawr yaf-euq garkawv-anr nae haeq sarkir heumyavni kamq naeq-eu ma de. Miqyaer bosav luf-eu yawqghaq navluf-anr khawf ni.